last unto forever, but the love will never die. Sometimes this tired world starts bringing my heart down, but you've got to bear the cross if you want to wear a crown. I often get impatient as Father time keeps dragging on. I've waited through the darkness, now I'm ready for the dawn. Ready for the dawn. I wanna see heaven where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see as I read the morning paper, I'm reminded once again that we're surrounded by evil, of a world that's dead in sin. But the only sane conclusion that my crazy mind can reach is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one was my last. Put my treasure where my heart is and forget about the past. But if Jesus comes tomorrow, I'll be ready to depart. As he leads me to my mansion, I'll be following my heart. Heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see heaven, where the pain of sin is gone. I wanna see heaven, oh Lord. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Atato, Aya Yesu, Tato te halanga inalema mbala. We'll sing
up. Let me hear you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see. I want to see. To see you high. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy. Holy, holy, We cry, holy, holy, holy. you are holy, holy. I want to see. Lift it up. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. You are holy, Holy, holy. I want to see. Holy eyes of my heart. Yeah, open the eyes of my heart. I want to see you. Holy, holy.
just to bow down before your throne. See your face, I cry out, because you're holy, holy, holy are you, Lord. Jesus, King of kings. Jesus, majesty. I can't wait for eternity. Join the song they're already singing. Holy, holy, holy are you, Lord. Just to bow down. See your face, I'll cry out, because you're holy, holy, holy are you, Lord. Jesus, King of kings. Yes, Jesus, majesty. Jesus, King of kings. Have your way, Lord. Jesus, standing with those who have heard, well done, proclaiming forever that you're the one who's faithful, faithful, faithful are you, Lord. Oh, I can't forgive you, but endless praise. The heavens roar as we shout, your name is Jesus, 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 you are Lord. Jesus, King of kings and the Lord of lords. There's nobody like you, Jesus. I call you majesty. Worthy, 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 Lord. Another glimpse of glory. We'll sing once more. Worthy, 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 Lord. Forever, forever. Worthy, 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 Lord. Another glimpse of glory. We'll sing once more. Worthy, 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 Lord. Forever, forever, singing. Worthy,
tua mai a te au. E ui lava ina oti. E ola lava ia. O te mala watu pale na whāroaro. Tātou kototonga se tātou tuturai whāramore a uri mo mai masa. O nei o le toi tū ma le ola. O le whātua tua mai a te au. E ui lava ina oti. E ola lava ia. Tangata ola o mafo i o e whātua tua mai a te au. E le oti lava ia. E o le ola e whāwawau. Wa e le aiso tātou e ola. Mo ia lava. Le ai fo i se o tasi e whano lava. Awa a whai tātou te ola. Tātou te ola mo le alii. E a whai tātou te oti. Tātou te oti mo le alii. O le nei. Pe ola pe oti. Tangata ola o le alii tātou. Wa o le mea lava leo mali wai ke riso. Ma ua toi tū mai o ia. Ina waso i fua o ia. Ina ia whaia o ia e le alii. Ia toa mai uola. Amuia e whanoa noa. Aua e wha whanawhanai nei la tau. Aua le atu atu vale o tau. Roto. Ia o tau whatua tua mai a te au. Wai tele meru no fwai o tau ma o tau lo tama. E ana le ai. O walu sauni se meru no fwai o tau. Tau te iai fwai whatasi o tau mao. Whamunu ia le tu. Amen. Ole mole mai o na te uma mātunu fie te o na iai whaamemore.
O te whaftai a Iova i aso marawa, e rea unoa una vi inga I lo mutu. E mita lo nganga i a Iova, e wharo longo i a Io e wa popo ngaina, o na lātou fia I lea. Ia o tau whanene atu i a Iova, whatasi ma ia tātou e vii, whatasi I lona suafa pa ia. Na o saule manawa o lo tina e le lava lava. O te toi alu atu foi e le lava lava. Na foi na mai e Iova, wa ave se na foi e Iova. Ia whaamanuina lona lava swafa pa ia. Ia ile atua lona mamalu ma lona vi inga e whaavavau. O ia o le atua silisili. O ia o le tupu, o le ali o li, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau. Ia tu mawatu ia te ia lona lava vi inga nei maso mai o le whaavavau. Tātou pepese le vi inga o saunia. Yeah.
Balawina malifalo ano. Sunod whawhenga. Pastor Sio. Whawhiu mo tātou tāsau. Tātou talo. Le atua mamanai. Le atua sili ese la wafio. O le na whaia le alofa. Ma le alofa muti vale. O le na wha mali e mai I o mātou loto. Ma e wha manuia I le ngā luenga au. O mātou pūna nou, maua mātou I whaatu. Le atu mau la wafio I le nei tai au. Se o mātou moli atu. La mātou tāulanga. Le wha manu ma le wha nenga. Au wae te taulava ia te oe le vi inga. Mātou whaftaia le nei tai au. Le atua e ui lava. O se aso le ali I e wha no noa I le manatu o le tangata. Ai whaftai ana le se anoa le maliu la au auna. Mātou te le maua le nei awa noa. Mātou te patia. Ma whawhetaia I nai. Le vi inga o la wafio lo mātou atua. Wa umau na e whetalai mai. E siri le aso e oti ai tangata. Nai lo le aso na whanau mai ai. Mātou te tālo le atua. Ia te oe pēa le vi inga. Ma le mamalu. Ma le whanenenga. O nei o tai ao maso uma. E o lava I le whababau. Vea le nei awa noa le ali ie. E pai atua I lau wha mawhana whananga. Le ngata o lau au auna. O le tamao le kale sia. Le nofo alo. Ai maise o uso. O tua whawhine maa inga na lua. Wa whatia le latou fo launga I le ola nei. Ona o le to e sea o lau au auna. Mātou te talo whatasi. Ia pai atu le wha mawhana whananga la wafio. I so se loto, so se nganga. Ai mai se le pai o ainga wa le mawhai. O na lava mai le aso, male toi aso. O lau au auna ia Irasa. Ia wha mai se lo wanganga mai o atu lau wha mawhana whananga. Ia I lato malava le ali ie. Wha tasi mai la wafio. E nei tai ao, e nei sauninga paia. I lona a mataina e o I lona whai unga. Whamanuia iau au auna. O lo ngā lulue. Ai mai se le paia Samoa wa poto I le nei tuaso. Tu mau le vi inga ia te oe le atua le tama. Le alo, ma le anganga paia e whavavau. E whavavau lava. Amene. Ave e sau pati fia I le tua, sau pati oli. I le nganga paia tato lala mai lalo whaktai. Hallelujah. E lewa vai a lava paia mamamalu. Ainga ngalua. Koutou tu mau tā te tele mo tu o ai tu taulangi. Whawhelo ai atu I le suafa manu malo lo tātou ari o Yesu Keriso. Paia o ainga ngalua. O e o lo tangi mai ala o e foi o le mawhai o na pa au mai ni le sauninga mata mo fie. Pe au whama mai o lo tātou tina o tō fine. Au auna le tua. Fatalo whaptoa I le malo lau whainga luenga tofia le tua mo lato whantua. I le nei tai au. Pai o lau walaulia I au mea mai. Amata mai lava I se au pito matua e o lava I alo ma whanau.
Whapitoa le whatalofa I le sunga le whawhengainga. Pasta amitoa nai, Senga Lemoe. Ai mai sele no whaalo. Ma malu o le kalesia. Whawhelo ai atu. Malo le pali. Malo le whatoa toa. Malo le lotu tele, malo le onsa. Upulama Yesu lo tanto whaola. Amuia e whanoa noa wa e whamafan whaneina. Lana saunoanga foi a Mareta. O ia o le toitu ma le ola. E ui lama ina oti. Ai ola. Aisha. Langa o Yesu o ia o le ola. Fai mai le apostolo Paulo o lo oti o lo manuia lea. A o lo wola. Waia a o lo tato o li faolo Yesu Keriso. Whawhelo iantu iantu o le ne yaso. E masani le anga te tau na yaile malingi o lo imata. E te tau na yaile whano no a whai mai se se le tangi yaso whapede. Whai akula e kio. Amuia oe. A o aso nei o lo wha amuia yaile tuspa ia. Amuia le alu le mea yaile whano no a waia. Wha mafan whanaina I lato. O aso nei o lo tautala yaile tuspa ia. O aso tātou te iloa ai. Lona taureleia. Whamelikala kusi. E sili le aso e oti ai. Nai lo le aso na whanau mai ai. La le wingo le tala. Lai sila fia. Le lo penga o le ko whako kolu. Pe ko lua sa iai le aso na soifua mai ai futua. Ai a le aso le. Mai lava ana po sa tātou sirsila iai sa autou sirsila mawama ai. O whailonga ia o le whamaonianga o le upo le tua. E sili le aso e maliu pe oti ai. Lailo le aso na soifua mai ai. La le winga. Ngā luenga taurileia. Lona alofa. E le ngata I a inga. To tonu lava le loto I fale ta mama le lofa alu. Ai maise. O lana e kalesia I pele lona loto. Paftai le upo le tua. Sa tō matau ina I ana po. Ia vela io ska ko paki fia I le tua. O le sauninga I tātou te whapeane vi. Ia oe Yesu vi ia oe le tua wale. Unga leo tātou. A o le asoli nei. E te iloa mai sila fia ele moni ma le whamaoni o upo le tuspai. Tātou te ola vai por kalami. Ia, sila I lau por kalami whamon mole. O le awanol nei e tu inatu ma le ngang whaloalo. Sunga I whawhenga inga pasta tai au. Nā pō mo le upo le tua whaitawina o le fionga le ri. Ia, ona tātou o toilea ma le ngang whaloalo. Tai. Hallelujah. Words of comfort that Jesus speaks to his disciples. He gives them a promise, and this is found in John 14, verse 1 to 4. It reads like this: Do not let your hearts be troubled. You believe in God. Believe also in me. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going. O upu wha ma whanawhana ia a Yesu I ana au so. Maua mai le tusi a Ioane e se fulu man wha, whai upu e tasi, wha angata lea I le whai upu e wha.
Awa le atu vale o tau loto. Ia o tau whatuatua I le atua, ia whatuatua mai foi ia te au. E tele mea e no nofo ai I lok maota o lok tama. Ana le ai, po ua o whai atu ia te outou. O te alu e sauni se mea e no nofo ai o tau. A whai foi o te alu ma sauni se mea e no nofo ai o tau. O te toi sau. O te talia foi o tau ia whaatasi mau. Ina ia iai o tau I le mea o te iai au. Ua o tau I loa le mea o te alu iai. Ua o tau I loa foi le ala. Whamanuia mai le tua I le whaitauina o la nā fionga. After ya tu le songa fa fenga inga mole. Feita wina le upu le tua. Salo le avanoa nei ma le anganga whaaloalo te tu inatu I le mole maua le kalesia. Ia misi foi no whaalo. Vapeo esi sila I lau pulu kalame. Mole. Suyo le kalesia, suyo le whanau. Ia ona tuina tulea I le sunga I whawhengainga. Pastor Antuanai mo le mau. Ia ona solo lea ma le fionga pa ia le tua, le folo ino le fionga aliari. Ma le ngang whaaloalo whaftai. God is good. All the time. God is good. God is good. All the time. All the time. Yeah, te mai te whatalofa tu le nei tai au. I sunga whawhiangainga ma o lato whalitua. Ia ainga fo ina whai malanga mai ia tunu I whafo. Ia whapea le malu. O rau tatou ainga o potopoto mai le nei tai au. Ia, nei tele na wa, ia mātou nei, ia ole whanau lea whaleanganga tamai a senga, ia masio mātou tina leo Irasa. Tō lua mātou te paua lea mātou, tō lua mātou tina matua. Pia wai, whaina. Mātou tina matua ia, o whia wai mamalai. Ia mātou tina matua le ia whia wai. Ia, na moli maua fo le tina. Mai lava le amatanga o le la uanga luenga ma le tama. Ia, o sa iai pia ia whaososonga le fili. Sa iai ia pawhita uli foi. Ia na iai le na tuwai tuulenga luenga. Ia ole matotina lia, o ia lava sa tu ma losi, ia na whautuanga, matatalo foi. Ia leo whawawa I pele linga luenga al tina, matama. Ia leo o mai le neitu la, leo wa whaamuta le atuanga luenga Irasa. Ia lo tu mau pele au na sio matotina matua, I te tono la mātou ngaluenga. Ia. E vi ia I pēr le atua. Ai se whai se tala mo mātou maftanga fo I maletina. Ia, we all know, ia pēr ona tōsila fia. She was a
God-fearing woman. She was a woman of faith. Ia a loto vai. Vai ana talo mai lo lima pe a vai me wa matana loto vai fai mo mau. Ia lo matoti nai ia Irasa. Matotinaya Irasa. She was also a woman of perfection. E le taitai ona iai se mea manao e whawhita uli. A whaini mato sauninga combine. E pisi lava la matotina. Ina e whaise lau mo whaiwhi au mo lato ginger pia mo lato whanwai. Ia mato sauninga ia sasata i tasi. Ia mato le amatanga lava le mato sauninga. Amatanga lava mato sauninga. Amatanga lava le mato sauninga. Ia e te la ala atu lo tonu e te le atata. Sau lola ia lo ol tina whapia. Nā fo ele mea wa ele ata ele nei tai au. E se mea wa tupu. Tuu umana mea il fali. Tuu umana mea il fali. A e sau. Na whaali mai la ia lo smile au lelei. E a pliftai fo ia nganga o uso ia mautua ngani. Ia nā toa alu ala ia whaali la ta smile ia wale. Eise maa neo la ta smile wa lecture mua mota ita. Ia whatoa alu elea ia whaali la ta smile. Ia o winga lava lea le tina e le mwhaiona whaangalo ia i mātou. Ia. Mai se fo ia le mātou live. Ia sasata e tasi o mātou sauninga. Ia mātou live. Make sure lava le tina ia Irasa. Ele ai ma se tamai titi e pisa le taimi idea. Taimi e whai ele live o se tamai titi e whialwai mo le mātou live. Ia ai uma e whiu ala sila matua e uma e fo. E solo mua lava le whanau al whai lau tusi o mātou e kālesia. Whia i solo tamai. Taimi o le live. Ia. O le nase mo le mau pupu. Ia. O se tala moli manao muli mai ato mātou tina ia i mātou. I le mātou whai lotu muli. Nā mai e ona mo onga mana onga ia i mātou. Whamaila na tala ia i mātou. Ia oto walolofa ia dad. Ia oto tuwa tasi mai ia i tonu le ngaluenga. Ia oto awane oto tu ua le ngaluenga. Ia lea mam. O lea mātou tū pia mai ia. Ma lea mātou walolofa ia te ia. Mātou te tausi ia te ia. Se ia mau alona whaalua malona whaatonu. Mātou te wholo atu ai pia ia te ia. Ia ale a Mang, ia we send you out with love. Amu ia oe. E le so tātou nu moni le nei. Ia manu ia tele lo malanga. Ale a whai watu mātou pese. If I'm
I wala watu le tua fine ane Irasa. Ia. Ori. Tuangane manuso leo Irasa I fasto. Podu. Ewa mai al morimaua. Tuangane mauso Irasa I Amerika Samoa I po vai. Ia le nala fu mai nei tai ao ia mato te fai fo sa mato morimau. Tanga loa tusi ala u sunga whianga inga senga I wha mo I le so. Ma se fo I ori por kalame ori aso Irasa. Ia le sa mai tau mai wa te ua sopo le ia por kalame ia le ala le tūlai vawe mai. Se ia mana ia I fore whanau lo motua lo so I fore lo motua I lo taritari mai sa mua se te me whai mai sana mori maurunga o TV nei tai au. E whaafitai ono le awa noa. O te Moi whaatu lou le pau o le tāpua inga. Nā le mamalu o le atua e pe ona iei le so ma le whaamoe moe. O le tua whine, o le tina, o le wharetua o le whawhiangainga. O le au una whine e le atua I la le tara le lei. Ua mawai atu wasa sanga rue ai le tua whine I ona tiuke whaatina I tutono le kālesia. E meisi ai o le pae ina ma le whaamāwhora whora ina o mea uma I tutono o mātou a inga whia. E meisi ai o le la wā whawhianga iai ma le tusunga le whawhianga inga Ia Irasa Lemoe. Tulou le suafa am tuanai. O te moi whaatulou ai le paia le nei tai ao. Mo salo fo I o rewa tau whaafonga I pono po I le morimau o si o mātou kāseni I le whitalainga Ia tutau e pati e tālai Ia o ia le sa whai ma sui o si o mātou a ingi whasto le pono po. Te re tu tae la pa ia ma mamalu o langi e fia o ainga sa tuala, sa tunu mafono, ia e maise foi o fio le matua ia fotanga, ia maona ta whai, ale to o i sitala whaafitu le ni tai au. A tau ina mātou sa ua le pā, ono retu le turi le tātou taimi. Ole amata sa mo mau e pupu lava ile so fuanga o Irasa e yo da a fale o ine le pono po le telo mo mau si lo lima tau e moni fa ma oni me uma ole ia Irasa ki le nei lo langi ma ona fatinonga o me uma ilan au unanga I le tua ele ngata tonu le mātou ainga o tonu fo yo ron ainga Amerika Samoa ai maua lunga ai ma whātungu tumu le loto Irasa le a ingo rana tani po lana whānau. O te whaftai tu whine ona o whairoa tuai ia si o mātou a inga I ona winga tau sa awhia, whai me le lei, te le whatu, o le whatu a whafasto o mui a tene lea. Tangata te le loto e le pero o tau. E mulinga ni stala o kere lopo ani stala tu fa matana ai le lei Irasa o mori mawina amu ia foi Irasa la to ali ngo Irasa o te le malama por an mafuanga tauna I te sida fia e le usole o matou ngai tu tuila no o se o la to ia lo la tu no mafuta mai lo mo Irasa o le ale mafuanga ia yo se ngo to e laupe ia o te fafetai foi le tua. O le tangata lea, ua mawal mātou sa utanga mara I mātou usang tua whawhine I me Amerika Samoa. Whawhitai Irasa I logo susi a inga ma logo whai a inga le lei, ana I le lei.
Mātou te rei mafuta. Hui ai, rei se teini o mātou, hoi se mātou tala ma le vahenga rea ono, nei no fuanga i maua, mautūre rei se me mātou te whiro nei. Ia e muluriani, ia tātou whiroai. Ka whatairi e tō awa noa, ia o whairawa i rasa nei awa noa tātou te mafuta ma whiro iai. Ia tonu fo i rā ola, rā ola watu e tutu wira wau kire i o a kuai kukuira. Ia ngofo i polu, au kire i o a kukuira, le o mai au ska, lia mangi usira. Ia le umina was whaamtalanga, ai tōro pūlou le sunga le whawhenganga ia senga, maloratu a inga. Whawhetai te. Whawhetai rau tau amana i o so mātou tua whine. A whai o iengi sasi man whaare tono i rase tau māwhetanga. E le pongi sāre langi. Rosi la fia e le tua tangata manana tau tua. Manana au unanga i deri. E moiso rau tua māwhetanga masi whanau. Lau o mātou tama. Senga, na usunga le whawhengainga. Pe iau na tātou sua le asong tātou whiro iai. Ia wane e tau tino whapea. E re to ia ia se wa inga te whai. Ia wane e tau tino whapea. Ne ia se nei te iwa. Matou, pita angisi u matuai. Ai orwa ia se re to e whai tau whai koi pō. Pule lava o e senga, e are tūranga e o iai pēo no whai atu, wa ta tala i oti i whenga. Mo moonga mo se mato tua whine, rasa, ro mori mai ro whaanga o stato tina, mai se o uso mo tua ngane i Samoa, o rei pa au mai ono, i tua tua no noa. Ia, ona, pasi atu ai role, ona mai ki vaenga rei whai mea ui, wa wha pukura, whaftai tene mo tātou tau ringa le asa. E ala pia me sau ata la vi i ai leli. Ata. Ha. Say ata mai. E ese le smile. Ese le ata. E whailo na leo. Say ata mai la vi i ai leli. Ha. Whaile ata mai tātou nei taia. Alo matua hoi leo Sara. Ata lawa Sara ina ua. Whaamanuia ina e le atua. Ia. Manatua le nei tū la. La o le toi oi tūlanga whaale e ka le sia. Ia whaale atunu. Ia ole a whakatonu le malama. A vili tonu le ifia maina. Ia e tu saima le aunga mai whaamoi moio le nei asu. O umona Folasia e le tuangane, ia e matou o mai luma nei. Ia o au, o lo ingoa. My name is Irasa Lemoe Tavita. Ia o au o le wii, o le matou whanau. E matua le teine. Ia le titi fo le teine. Ia o le teine la lea. O le teine whasto'o. Ia ma le tamai tai whasto'o. Whaisa utala le mama aftanga ma sia uso. E le sia uso. E le o ngata tonu la ma ia le tasi o uso. Ia o le mawhai ona pa au mai le nei aso. Ona o le ngase tūngare tino, ia wale mwhai ai, o na awai mai le nei aso. E ta tono le nganga mal wha moi, o loo, awai mai, lo na nganga, ta tō mafuta whaatasi le nei aso. Ia, le mama na nofo, mai le taimina wala awa tuwaiwa, uma
Le ola si uso nei. O mawhau apo le asa utala o le au sa wefai. O no le mea watu. Wa alu lo uso matua. O ngase le si uso. Ai watu ua na oa. O te whialo walua i le lalulangi nei. Peita i ani. O lo o iai. Tuangane. Uncles. Aunties. Patau ainga. Masuk tina. Male fata si mai le nga ngole ali. Ba wai lo manus. E fa o wai. Tuta me fai mga luenga. Pal au ina I sono le ainga. Nu male kalesia. Ai mai se. E nei lo langi wa tatu nofo. Ma o ma wai. Ia. O le uso nei. Tainane ia mo mamalu. Faale kalesia. Ia. O se sangata e whaingata ia no o whamatalaina. Ona na o taimi umalawe la tuai Samoa. Taimi oi tutuila. E luatua e alo am whea vea ia. E o whail mea na luatua I rongo o mai New Zealand. E luatu lava maa o mea whialu ia e latua maa vea o Mateo. A tono lo. Ia o se tangata e sele lo tualofa. I le mama tanga wha auso. O se tangata e sele e whai uso. Whai tuangane. E lofa e lo tamaa. Siri atula na lofa e lo tamaa na e lo tina. Talu nei o na alu. Tu ua e lo tamaa le mato mafutanga. E tau le alatu I oi fasto. Awal watu esen me alu nga iai. O le mato nofo le mama vau. O siri atula na lofa e lo tamaa. Na I lo na tina na wha anau mai ai le neila lo lang. O winga I e wha angalonga taia I mato. O si o uso nei. Mato nofo I nei New Zealand. E watu a matamaiti. O te tau le sau I e wā o te rei loa te le sau mai o I le westanga I le whaitule iei. E watu a ma le soga le whawhenga inga ma whanau I o e aso atu mato ma abata sa mato me ai matamaiti. Tu uan mawhtanga o mato fo I Australia. Wa wala wina mo le ngaluenga le li. Na lo watu lava se uso. Ono le alofa muni. Matutu ua New Zealand mo Australia le lua festival fitu. O te toi o mai lava I New Zealand. O le fata a o toi fo I mai nei. Wa valu tau sanga. E pangalea. O whilo hai le loi matamalingi. Sa o whapea, e iei se taimi o te toi fo I mai e o whaatari tari atu. A leo o whilo hai le loi matamalingi. E ui lea. E le se fai loto. E fai alava le fina ngalo le li. Irasa. E le se ngā upe toi fai atu. Pau au lea la sunga le whawhenga senga. Mal nofo yalo. Wani fa le tonu wani se se le tato maftanga.
Ia malu ave fale o tau fina ngalo. Fa mangalo mai le au au na. Ia se tu mo seanga o le tusa mala o tau silsila mala o tau vavai. Fa ta fe lu le aina. E tato walo le tato folanga. Mo le nei tau sanga ina iu manuia le malanga le uso nei. O la momoli mai alo faanga o le tina ma le uso. Ia te oe le faletua o le faife au. Na fail. La tasi alfa yu pala o peselia. E mamoli e tuayo malo faanga ma le uso o i Samoa. So ma uso matua ya Irasa wa failangi fo lang. La uso ngare kari mangalusi. La la langi pua ma le malulu wasola le la fa sulu sulu na ya falling ai wa mo tu peana la tabai se fushia una e fenai la upele ea wasi oe ai la langi wa male malulu sola le la fa sulu sulu nai o falling night Watsu me ana ela salata mai se posia uma e fai mai ele wasili oe ile bele ea wasili oe ileva ai always and forever manuia lo mala alo fatu il tatu tama lani e misio tatu wai Real was so packed I love. Blessed be the name of the Lord. Ia whamanuina le suafo Iowa. E manato lea ua pai lango, pa ima malo le tai au. Na tu leo le atoto ia whai o le tai loto. Sa mola vai o le atunu wa umana tofi. Mai le malu le langi. E o tatu hao manongi e le nei tai au. A wale vi inga o le tua ia wha maualungaina. Ele i amatalia se whamatalanga po se mori mau. O te wala watu i le tausi po le tua fine, ia po le fine foi. O le alo e whaasino i a oli. Na mato malanga mai. O loa lalai Canberra, lua lima. Maliu mai. Inga talo. Malanga mau mai a wale. Toi aso o siau anti. Ia po le faltua foi. Ia po le tua fine ia te mātou nei. Wane ona pa ia taulangi.
Ame te le liwe lo tua oi. Whawhiloa i le au tafa mai. Kai atu i ai. I am so glad you made it here this morning. Amen. Turn to your other neighbor. Whawhiloa i le si o tua oi me whai. I'm so glad I'm sitting next to you. Ia la whasa mo le tātou whawhiloa. Toi whawhiloa i le au i o tafa. Whai ai wa o fia lava wa e so mail nei tai au. Ia vai sau tau lang pati e vi le tua. E le tui nātu i le tau si fo i alo lima. Wha mole eip. Se tāpenga mole mau si o mātu tina. Ia ona muli e tuaile ia tia o nei tai au malenga me whaloa. Ia e le sofa man malo tato ali o Yesu Kariso. Ia o te whaatalo fatua i lau sunga i le taitai o saunia. Ia whapea fo ia o tau sunga i whawhia rainga ma whale tua. Ia o ainga. Ia o woma e maasani upo tuka tumai tātou te moni mawina le nei aso. Fia o Auntie Irasa. Ia nei tau mate po ailo ni tangata. Ia o au. O le niso le lo matua lea e tina ia Irasa. I le whanaunga mua lea atoe ina. Ia e le i alu toe ina malo matua e whailafa alua. Ia o au la o le awhawhine o oli. Ia o le tuangane o Irasa. Ia o te loa o le toa tele o tau e le sila fiona sa ese le mea na fiola ma whawhailele mai ai ia o langa o Irasa malo tama. Ia o Irasa sa o lalawa i la ino o le toe ina. Ia o lo tama ia sa pai tama e maasani o le uso le o le lo matua. Ia o tai loa ele tele se mafutanga ma Auntie Irasa o na sa ola lava la tau i nei New Zealand ia masiona a inga masila whanau. Ia o au na o holai fo lava mātou moro tamai i Samoa. Ia ele tele la so malama i Auntie Irasa. Ai whaafetai i le atua o na ua amia le atua i Auntie Irasa. Ia lea ua uwhiloa i atua i o auntie small uncles i le tūlea i le autu e la. Ia whapea fo i o auntie small uncles i le tūlea i whasto. Ia o mākoula ma awainga i o eip mana i o te ia. Mākou i le laki o ngā le e kele mako aunties ma mako uncles. Ia o se mea tā ua o maua mai a Auntie Irasa. O ia o se tina e whaamau popo. O na ua ia whaamau popo i le tūlea o le tina. Ia whaapea fo i le tūlea o le tama. Ua ia au mai a whaatasi i lātou uma. Ua ia le wa ai le tū whaale tangata. E ua ia whaia ua tasi i lātou uma. Ia ke riso. Ia mele a mai ni sau pati na. Ona o se mea o ngata ua lea i le ngata moa au. Ai whaapea fo i ina i o te ia. Ia o alu le tina ne, ia o le amatou soli muli a au. I whaata i ta inga ma mea le leisa ia whaia. Ia mō mātou umalawa. Ia whaftai lava Auntie Irasa. Ia sa lamona lava ma sa o wa ia sa e ngasi. Ai sa e tau mawhai atu lava i te alu atu e. E whai sau moli mau ma se e awai le aso muli o lo mātou tamaa. Ia whaaftai lo fo tuangani, whaaftai fo i lo usi a inga. Ia whaaftai mō mele le uma we e whai mo i mātou. Ia o stara pupu atu lea, ia manu ia tsele le nei aso mo na wha moe o tsoe.
fai mai le mori mau o si o mātou tina I Samoa. Wha o tuela sa o tanga na wha. Tau atu o te tāpenga mai ia mon maua lo tua o se whapeneina sa awhia ia i oku ia na upu whapea ia whaamanuina le swafo i oku le siringi ai lo loto le whapewhea ona iai le loto whamanu I le tangata taimi o kukuma. Al whaftai le nganga o le tua e whamamlama mai a te apu. E a ona whamanuina le swafa I ova le tua le tamanga. Ona tātou te mauti noa iai lo tātou whamawhawhana. E ala iai Yesu le kirisu. Natu le o te a. Le mua ma le whaasangi le tua. E whai on tō le niu le tua oia wā lo tātou wā whenga iai. O le pale whengai lea o le tangata soifua ma le tua. A wā o ia lava lo tātou mafo anga. O ia fo o le amatanga. O ia fo o lo tātou taunu unga. Ia tonu na saua na po I tele o mori mau. Lo ingoa. I le pepa o le po kalame. O le na o lo iai lo ingoa I le po ana po. Ia wa o afa. Polu melo ulale. Elo no au le whanau o le tina. To sfulu matou. To fa lava le vaenga matitua o le matua lava Irasa pe foi ona fa lau atu ona po io sai pele o oli ma Josefa so se ese so lo ma o ropeta o lo Samoa se tasi uso to tolu teine ia e toa ono tama maliu umala ia saipele o oli ma Josefa ia le ua tu ua foi le malo I si o mato tu fine po le factua ia Irasa ia le to fai a pulmelo le na mo I sau noel ni tai au o ia lea ua wha mataina I tono si o matou a inga. O le lona walu lea, so o le sunga ia tāla I wharai mo lo I Samoa. Ia e mai se ia le matou tua fine le whatua ia ne risa. E pei o ne mori maule nei tai au. So e toa whaawu man liu. E to ono lo te toi. Te whaisi na moni mau I le mawhitanga a tonu o malama fo'i
se whaafonga ma si fia I mori mau ana po. O Irasa, sa soifua I sa moa, sa ave I tuila, si ona tua ata ma. Soifua maola I lava, ai mato mafuta, maoli ma Iosefa, a wao maliu sai pele. Po se mea le fitu iwa, o I nāwhitatu e maua I se mato mawhitanga ma se mato tu whine. At whawhitai le tua I se loto whai a inga le lei. Ina ui toi maua le sota inga, o I sa toi a mata o siosi aila na tau singa atu. I si o mato tina, mai si o mato tama. O pepe, o le swafa o mato tina, o lo soifua mai pea, e o mai le taimi nei o valu suma le fitu tau sanga o lona soifua. Na, tu ua sa moa I rasa, ma le sunga whawhengai ngai am tua nai e malanga mai, nisile nei. Ai le I malanga mai e maua lava taimi a sia tuai. Fo I se taimi sa o iloa sa malanga I si o mātou tamā na avatu e sunga whawhengai nga. Ma le tua whine I tutuila. E asi ai. Nga te whailo si o mātou tina I taimi sa malanga ai I lunga o whamoemoenga whale kalesia. Pe o ina toi a fuafua mai ai, ma toi tapu e mai ai le mawhitanga ua loa o na wala. So sanga tasi iwa walwalun sa wain malanga al mato a inga sa alal misa I nei I Aotearoa. Sa malanga mai mai Iosefa. Mato toi filo I le man sunga al whawhenga inga ma si o mato tu fin. Me silpa ia o na I o mato a inga. O isa toi o la ngona ai le leo I rasa e pe ia o whaalongo I le leo o lo tina. Tele taimi sa o nofo ai I la ua. Mai se lava au nei. Ma leu so ia Iosefa. O ia taimi te lea se ngaluenga I rasa e tau mawhai mai I le olanga se tulo. Mato malanga mai sa moa o utalia le whaarutanga I lotu pā le sunga ia se unga. Pe o ina I lolo I lasa o Iesef suia inga I lotu tangata. O isa ngalue mai I loa e tau mawhai e whawhai lele le wolanga. E o I lava o lea taimi o lea talavou le olanga. O lo sa ili foi ni filinga. E li tua e lo na tiute. Fai tama. O le fawfau tua mai. Ia tea u le tua ngane. Ina o toi foi le uso e se fai mon moli o matou matua e loa fe malfa. O inana lo watu. Mamaliwa I lava Iosefa. O sto fine po sfantua e close tele ia ilo loto. O ne tele sona sao ilo wolanga, whalenga. E wina amata le ainga, sa amata lo ma ainga ia Irasa ma, amituana. Se yo o ina ma, Wala uina ngā luenga le tua, e le tua lava le ngā luenga, a le tua fine pol tua. She was such a great mentor for myself. Este mi sa o wala au mai ai ino ua masitia ma ua I monreua. Atu, tua fine,
O le o walu le anga tu spa ia Pathways Bible College i nei papatoi. O le aso na soa na sua tu ai sunga le whawhia na inga mal whalitua. Pol tua fine. Mato wa o ngai mo le tōru tausanga. Tu ua ia Aotearoa nei le lua afe ma le valu ai whai malanga i Australia i Brisbane. Ona ngā luenga le tua e le tua unoina. Te lo le taimi sa o mafuta ai a ova le otea i rasa i te au. O ti ngā i ono walu lea o nofo ina i o tau ainga. E to whai ai tau whālai ma le tausi a talanga. Mafuta ai foi, ngat foi lea o le to whai a whālai ma le tina i a plei upu i o tawa. E ma se foi uso ma tu whawhi. A so stemme te foi mai ai, na te le tali tuali mai na lawa. Na mana ngatu i rasa i le lua fe suma le valu. I Australia o le osi ngā whengainga le tua fine lea na tula i atu. Ma le sunga le whengainga i a whaimata ta vita le kalesia e whakasa i Crescent, Victoria. Ma mato mafuta ai. Ma mato celebrate whatasi na le valus fulu se mato tina. O te mana tua lanta. O fia watu i Australia. Sa o te tali po a wheni aso. Ia i ona o le manatu le tovine man ngaluenga le tua. Nā lai ona whatua i a fufuanga. Ina ua, maua le tala ua, wa a fia lona soifua i mai tu maulti, amatanga tu sanga tēnei. Sa ova lau mai. Maaftu nai foi masi o a inga, wala au mai, wa tauna e hau e whaisau break. Na tongi atu lo pasese. Te malanga mai ai. Yona whai atu e tā ua i a te au i maftanga. Na te leso na sao e lo wola. Te e fwoi tuas whamatalanga. O le iwas fulu, po le iwas umatasi na amata ngā luenga mua a pakurama. Te mana watu le si a fiafi. Whamea la whain matautala. Ta no mai sunga le whawhengainga, ma le tina. La whaile le amata le kalesia. E na wau le sa whai atu. Ma ei patila. Pesto a lima te usanga o ei patila por se fulu. Ma se ira pe ono. Au le loto mai le tua e whai eise mea. Ma ia le mai nia wo. O le mai ia si o kasengi o savai. Ma le si o kasengi o le alo o pululo pati. O tasi. To tolu mato. Mala ua. Ai whaile mato fontalo e amata. Uma whamai eise mea ko kei loka. E tui a tonu ai mawhaina taha se mea whaile. Se manawa Malaysia so watu le seki ken palau. O inana amata ile kalesia momua e o chi pakuranga. Se yo o ina tupu. Ma whatupu ina le mamalu o le tua. Ma tau whiloa i masunga le whawhenenga i asi o sa. Ui ma whatua i a rupena. Ma le tō tele sunga i a sotanga. Ma tō tele fo i a Woma, masani o lo vaia, i atu i ni. Se au le tumu ma to tele ngā luenga, a mia le whawhengainga suma i amata whala. I ona toi amata i le suma i a senga o ngā luenga le o chi pēna i nei. E whaila tala, o le la ua wala wina, o le te tō ina o ngā luenga le tua. E we church planters. Ma o te ioe foi mo te tonu.
O tele ni au na o vala awina. Talu mai lo la ua fai va fai alo filima. Io foi lo la ua soifua i le tua malona finanga. Saya ia lo manatu fa maulunga e malanga atu si o matau tu fine e asiasi atu. Ia pitai. Ina wo o mai wala talata mai le o ngā tono le tausanga o toe walau mai. O leo te alwatu ia iulai, no malanga mai ia iulai, matu whilo ai. O inano iloa. O isi suinga i le tino le tu fine po le faltua. Ina uma wha ma vai o le au fua. Na usawali ese molo i mata. O na o le tūlanga o vaia i a teia. Te fofo se staimi e wai pe on ma ua sunga fa fengaina ia am tuana ile i o tua i Australia. E pita. Sa ia il fontanga le kalesia il fa ingo te usanga matu toi malanga me maltina mal fa nau. Ile vai asu mo mo te usanga nei fa te usanga fo mai nei ono fontanga fa le kalesia matu toi felo ai fo. E pita. O mātou te liu. Ai whai lava mwalau mai. O lava i le tūlanga ti ngā ina lona ngasi ngasi. O le mātal noanga mulmuli ma si o tua fine. Nei whapea mai e te awafa. Ia tau loto te. I am ready to go. E whaftaina maua staimi e whamawai mai ai. A pia mai lantala awa tau te pole, awa tau te loto vai vai, au nei le tua, ma serve le tua. E ala i tāleni ima me alofa ma le wala aulia le tua o wala awai o tau. Ele vai aso ele misi ase vai aso mo vala mai pe vala te falua mai tali aku sunga fa fenga ya sena wole me fa i la sound to tano atu sa mato poto mato fa ya polu menirisa fo mai se molanga mai se si vai aso la valea mana o to pena mai ai pangalea maua atu le wala au. Ua wala au le tua i lana au ana. E le leisa o moe le pōna pō, sei tulo. O ana upu uma e whautua ai, ma tala noa mai ai, ma whaamalo si au mai ai, ma lui tau ai la uolanga, e pei ua toe whawhangu mai a te au. Lana tala noa. E i fo i ona winga malie. Tele na matala noa fa mai. No walui. Fa moe fa le kalesia. Au fa longa tu fa au mai tangata i te au. Vai le teine ano lale po feo so mai ai. Ia ao o matou tūlangi lava taulangi ia mai lo matou a inga i fasto e whapena ona i uranga whapena. Tele ane tala i mana tua pia i le loto. Ai ui lea o le lupe sa whaalele a wale to e fo i mai. Whai winala moli maui upu ala apostolo Paulo ia Timoteo i lona taupelua foi po fa fitu ma le valu. I have fought a good fight. I have finished the race. And I have kept the faith.
From now on, there is reserved for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will give me on that day, and not only to me, but also to those who are longed for his appearing. Ngo o tau le tau ale lei. O iu ia tea o le tau sinionga. O tau fi le upo le whatuatua. O le nei. O teu moa o le pale. O le amio tonu. E fo ina mai ia tea o. I le lavaso i le lii. Amio tonu. E le ngata fo ia tea o. Au i lato uma o e fia i lona whaali mai. She's a woman of courage. And she is also a faithful servant of God and a trustworthy person. She gave all her life. She gave everything. Na ia sa saa atoa lo na ola. E foi taimi o Irasa e whaingofia i olo na soifua. A maua se mea pele ai. E mau te vai atu lava la e ata mai. E wha mau popo si o mātou ai. Ai aho olo e la waunanga i le tua. Sa atoa alo na ola. She gave her best. Joa asa afi ta vita ma faa bei fo. O mea uma o to tonu I a te au. E ave faa manu waile swa for you. All that I have within me. Ave faa manu and glorify the name of our Lord and Savior. So a whai o te value inga leo langa ma le soifua o le whalitua. O no te tonu lea. True value of life is not about how long we live life on this earth, but it's about how we live life more effectively. O le tau au ngā ina o lo tātou soifua ma le ola. E leo le umi o tau sanga tātou te soifua ma olai. A o le whao ngā ina te tau o tātou waso I lungo le nifonga ele ele. Nau sunga le whawhenga inga. Am tō nai. Pa I o le hainga I ona tūlanga whalupe. Nā se tau le mau o si o mātou tua whine. Nā foi se tua tua vai I ona whaiva alo filima. Tono le ainga e maise o le kalesia. Le fale o le tua o tau whine. Tēnā ne foi le tua o le ainga. Mai Amerika Samoa. Ia vi ia le tua I mea malawa. O Tilton. Wa awa I atu Irasa I le whapalenga I le lama. Au lau tatanu. Wa iu ia te ia le tau sinionga. Wa manu manoa ia I me umalama. Wa iai foi o ia le whapalenga I le lama. A whai ele ai se tau sinionga. Ele ai se manu malo. A whai ele ai se manu malo. Ele ai foi se whapalenga. Bless you all in the name of Jesus. Yala sunga e po already le. Ya, yala tua e lunga le. Le mon mau si o mātou tina e whamani e tele le tua ni tai au ono Yesu. Amen. Thank you for the
Awa ete mata, wa ole ali ina watu walo
Se toe a mai sau pati na ia le tua. Alor pale alor o sai. Sai lava lo tanto la mona pele so so ni mai o le tua le nga pa ia. After ya tu I sunga I whengainga ia me se whare pa ia o ainga lua. Sa whengai ma ta tino. Tato te o lava il pol kalame si silane iai fa malulu atu foio na wa misi il vaai. Ia nai o tātou ainga mai Samoa. Ia vi ia le tua. Olo iai le moli mau le sunga le whawhengainga am tua nai senga le moe. Ia a uma lea o na so le ma le slideshow. Tu ina tu le upo le tua ma le whaloalo whaftai. Aua whapea nere. Whaola whale whamore. Ia, ele koe esi whakarofa. Ora kai mi le wahalo male ako. Kiki whakusa o e kuri. Mai spatpate li ele tua. O le umang whai aku kaula lau wahangai. Ka o umai lapa mea e winga I soto o lua. E mo I umahau ko, ai e isi mea ko ke rei loa. Le la kaua. Ia, o le oa sauno mai tina mai Samoa. E le koe lilo ngā mea. O le vaenga ma le vai sua lea. E ka kaunga ma lama ia ia inga ngalua. O le a inga lea o pepe, peo whafunga. Kolu kausanga e ave kupuila. E kolu kausanga nga kou kausia. Anga le whanau hina e pepe ilasa. E le mauaska ngaka ingo ia ilasa tulo. Ai luas fulmong kupu kausanga. O kausi e fia avea, malona tina taumaia. Te tonu re ainga sa lea no, I matuku whangnenea. O lea o tau whaafonga mai I tū te tele o le tangata lea. Ai, ua maua le maafutanga lea, ona o le maafutanga. Ma ua mawhai e loa no si osi whapea. Ona pau leo le tangata le mau wali so tanga o ainga ngalua. Ainga o le tina. Ia whapia fōila ainga o le tama. Hama watu la I polu. Ia ngā liliu mai leo lo mutua whai mai o louka maami o le anga wālua e kia ia. Ai liliu o fōila se le o lou wa lea le ku fua wa ue alu I o. Ia ngā whai e ia leo la hua. O langa onga. Matawhao. Elementary School, Samoana High School, Kolisi Mapsanga, o ina na mawailo na wanoa e whaingaruenga I to tonu le water utility I le public works. O I e pule ailo uso, o laku loa ki loku e au le leit kengera. O walma usau mo walma usau. O kire kaukala I walanga au le yakuris kengera I kafkafa. O whaku roh, se I whai aku ai risi kenge ngā. O lea lau ke aru le kenge rea. Malo o lei roa. E lea e leo kenge mo I a leo ke aru e leo ke karangoa I. Amen. Ea. Sa unu fol matau ainga ia mauri, matau si matau ainga ia mauri. Whai ngā runga si o uso I inga maftau ia I mai rasa. O le
E makere fai poi koso se vedi. Mamari e lava maua. Kia e koainga. Kia e foi makoainga. E kaso sola. Ma o ma fai poi whalo le maro. Tau sanga e valsfu. Ia whanau lo leu matua. Ia ma le lona lua na whanau i Samoa. Ia ma le lona tolu a pela mo whangau ngi. Ia o le Amerika, ma le Pipo, ma le Kiwi. Ia e to se full far grandchildren. Ia ka sa kou sila mai i luma nei. I le to tele o grandchildren na lo matua. Ole maainga ma le tina. E fia siri ia. A o stangata ele manga o e ola i se mea sisi. Pe alu no mai se mea. Au ke alu au i au ai kuile. Ngole, mai a kou mo se moi lau vau. Ai loa la lo mo kufa alu a koe ave le mo la. E mutu kele mai se mea sisi a inga po sisi. O le ala wa se mea. E alu o e whakau mai mea nga. She's so independent lady. E se lea toa inga tangata. A o le po. O le ama tulo. O le asa ufa inga luenga ma. O ke la kulo e la ualu mai. Wai ka ere. A ere ka ere ke re moi o kafkafa. Ia le kau maua mai ere. Oi. O whaku o iki la lawa ka ngaka reari. O anga whaako unga. O mea umalawa. Awa ka walu. Awa ka masangi e. Paulonga. E ika lofai mai. Anga mawa so pasi se o walu makuai. Anga whaapela o ke kari ia alu so e pasi se. Walu mo ia rai kia. Au ke rei whai e se ngaka. A walo o winga e alwak fo i le lope e alu whare so kanga pe alu whare o le whaiwhi au o taule o lumangai. E ke fo i mai. Ara ngā pe u ke alu e su e po whera e lai alu iai. E pe whape ngā o fast food toru tau sanga ni maoro ngari. O nge ia me le so sufitu le o tau sanga nei. O fast food wha i tau sanga. O longa winga ua le leile mamawtanga. Mese fo i whanau, mese o whanau. Di liu mai le tūlanga o le lotu ma le kāresia. O le tausanga tasi iwa sifuru. Walu iwa le whae unga walu iwa. Nga o woti ai. Awe au whanma. Tolu po, tolu ao o iai whanma. O lo wala i forkai au le asa. O kai mingo woki ai. Nga koe whake i au i o tau. O ke ala i fu. O ke. O le ka karo le o ke le ka ngaka. Ai o longa tau sanga mua le o whao le ina. E le matua lo na o langa whareanga. Au ki kei fu le ka karo. A le ngufo lo ku fingi. Ave lo au whanmai. Ave lo yo iau ki lani. Mo woki a ia le fiafinga. Ki ala el ka e au le. O le aso sa. Fa merka la fo mai le. E le mama la markang kare oki. O le ka le whaku. Au a pe a korking. Au ki ala i fo. Ki kilo i fo. O se Scanlan mamata whala le sa. Le yo kafkafa. O le ulo lima. Fa merka la ko inga. Sa ka kalo le ka le sema anga pongi i lo ma. Fape, o ira le ngo koe o lai. Ke minga o ese malalang. Ngo waku au ke alu i ia Yesu le melai tu ma ia yole. Sa o ba e mama o kulawa. O Yesu war nga kare ngofo mai ngofo ali. E la akulu vai la uadu. E le i o le o ngofo ali o le o aulo ma ri o le la usavadi ai. O le o koe la mai lo lang o sidi ai sea nga o fai le atua
ke lo foi so ko ru ma la fa ai ia se nga ruenga o ke ao ngai ko fa ola ka kongula le ngo ko ola o wola lo fa mai le nga le tua o la nga ruenga e ke aru ki kala o fa pe sole ele fa ila nga fa mai aru kala a sa como fai e o ska ia e ese le o lo fa longo i le leo le tua o walu kala o sau de fa le ainga mo e ku ia ku ai o so mai maori fa mai maori churchman get out so lo kangi la le oke o fa ku le tua lo nga le mai o fesi e oke e oro a o e alwe faila unga runga peke o ki kire ko gairo ko ko solo lo maka ko la ara woke me mo ia le fa ngofi alu male le yo se me alu male le yo se lo pau war kala re ngo mo me ia o se maka fala mala ko ia o le kala ka ku ke masang ye o le kala ile wi a fai lo mai fale ye ngo walu ye nga le kala la vai le wi le ku fai e lo winga kongia o nga a o nga kala ile wi nga o mai e kanga kai lo fale le la fa le pre meeting nga o fofinga e ringa ko ru nga o solo mada e ko mo fale ia kwa muri me lo ka malu lo wolong kala sio pasta sio le la mai set fan sau lo masio nga misa mai lasta se fai fia o leo ke ngofo ai fai ara o misa ki pira me ngai nga wa mata nga nga o fai atu ile lo mtua pa pengi o le la ka o nga nga ku la fongo mo e sa nga e fa ma o mo nga ku la fongo lo nga lua au wange misa le au loku o nga oe lua ku la fongo ia nga ola mai ele a inge kongo le karisi le uku wa sila le karisi e ko nga nga o le a me fika ngisi e ma kua me si ale o ke lomko fa kongo la si fide karisi e miro mo o ma uma sunga ya sion fi fide sunga fala e fai mai no fai se awal ma koe kale sia mo 1990 sausi si fide kale sia yoi miro mo kasi fai se o fai aku ia ile fai se la koe alu i pakuranga o inga mo fa kule kale sia le sio 1994 ya alu lo se uso fa kule ka se pemiwa au ko fo ia pakuranga langa fo la first plant ali pakuranga ai fa kai le tu mul ka ia el kinga le fa to nunga nga fa ia ku ia e kusa mangaru o le planting o le lotu lo na to le sunga lo mana i mata utia e no fo malo tu fini kodu e karesia o le plant lo muri planting o le karesia muri le la mai ia David afamasanga fa e karesia nga fa nga ngau mai lalo o le teita inga tinale ale wa o se tangata e malo si lona loto le ngalo e ngale tu si la fia e sio me nga la misa si la fia e lumanai si la fia e David si la fia e matafala o le suika e kai mako e kare sia sunga i lau e masangi foi nga la misa e lau lesi le ai angolis e lau lesi le ai ifiolis nga fai e ngale e a fen mako conference nga fai e yare e sel manga yo ai nga e fia a o ma fa nau
O la sa tangata lo foi tangata. O le pae ma le auri tono le ainga ma le kalesia. She loves God. She loves worship. A foi le worship. O le si le fie ma paulo. Mangisi fo. E alu o pe ngonga le ke paki mai ai I o kua. Inga I fa pe nganga paki makanga. Ki nganga le pe ai paki ai. Inga ia fa paki kanga ka o le loku paki le fai. E fa pe ngalo ale paki la kanga ia nga paki de o ke le ale o ia. Amen. She loves people. She loves her family. She loves her kids. She loves giving. Every Sundays. E le mawhai unga misi le surwa. Au ka oko le whale mai, le lau sawa au le whai le loko. E wala au mai o le whai koa. Wa ai le se furwa, kala le kupe whai le se furwa. Ma ave le kupe o le au ngā sa, ngō sa hua le whai. A lai la auki, a le whai mai e whai le mea. Ia a esi kanga kai le wha maongi whai lau se furwa. Le au o ki tu finge le whai ia le se furwa. Au o ko ki ngau ia mea le kua. Amen. Me sau pateri ia le tua. Ia, o ke loa ngā ua, o ke le mea. O le iloa e sio, e na ia utua whawhine ma lo uso e whaiwhi au I sasa ai, o le maua maile, o na o whaisipisi. O ma uanku ma ke o e whaile ma ko whale. E pese ai e le whale rea, au ke le kia iai. Ai pese a whako e vai a kuaere o ke a mengisi ka ko whale. A lai whai mai ka o e whai. Ngei a wala i kausangan ke hungi. A whai melan kala. Ka ke o e whai ka ko whale. Ka o le kuku I le wifongi I rau vaenga le wifongi o loa. Whai ska whale o loa. Wawel kere o le porkalama. A le wa mai. Ko e kolu wa I aso ai maliu lol tina. A whai mailanga tala. E lua a inga lo ke loi o Auckland inis. O ke fia alua e ka lai e. Ale mai. O le taleni le alu lo mutua o le ka lai. A waku loka ngaka ngofo le mako whale. Alua I mako mea umau. A o roi ngā oka ke koe waku e foi mai si mea. A raku ngaka o le au loku le mako whale. E le mawhai ngā le alua le ese kanga pepai ape. A waku umai ma nudo sa lau whangau ma mea umama le whangsusu. E ave umai a. O whakuia la ave umala whawhenga ai ka mai. Mai e le atua le si mea. Her faith. She's a faithful woman. Pangalea. Iau leu aru. Ua ngau le mea tāmili I luai eti. Yo mafau le whapea. A whai ua ngau le mea tāmili. O longa winga ka kaunga I si mea ka vidi. Amen. Pelele makula ukala nga we aka. Ese ar mea ngai ke aka. Praise the Lord. Wa ngau le mea tāmili. O ia. A whai mai langa tala. Se au ke kangiso. Au loko wea kule. Se au ke kangiso. A o le aso ke oki ai. Wa le ingi o lo maka whapea ka ngaka. O soli. O le oki au a le ngiro I maka rwhewhea. O le winga le mea tāwiki. O au le o ke mina ngai. Ko I ea le mea le whai mei lau vaenga I whai mei koe alu whaalua whaako soli. O le mga pu o koi sa la wha I e le whai ngofi. Praise the Lord. Mai langa tala. A e maa losi. Maa losi ka maiki. Maa losi da ulo. A whai mai langa whisi. A o ki koe whai soko olu.
Vai, foi mai malo, se mai ai o koe pa so golu. Fa pase se la visi. O kere lo. Foi mai esa ola e koe faia. Lo vinga lai manga o ki fai aku ngā o e ai fa ba wa menge a. O ko ki ngā sole. Au fa ku ye vai. O le manga ku o e ngā ngā e oki a fa kafe a ku o e vai kafe le le ngalo. E le fai ngofi, le ala ua. E le fai ngofi. Tato mafutanga le yasu. E peo ngai mori mauka ua lea. Mor kako mafutanga. O le tu mau o le fatu tu. Tu mau o le fatu tu. E le fa pe foi la le misa. E ia foi ngai misa fai fia o la ko ia. E le misa kere. Amen. Al mela nga misa walu de se su e se pe au mo pe au mi nga lu de. Ya. Ai se tanto ga le sia ma se mato wai. O le fai nga le o mato. A ko kere ko nga ke mingi. Sorry. Ma nga ye ko nga le o lo. E ko singo fi ai. E usi ka ingo fi foi kangaka. Nei aso ia la fa ngaka ra mo mau. Ka ko mangu ka ko kai. Fa tai sunga fa pena ingo fa tua. Fa tai ga to kompai. Yes. Sa mo ngaka lava e mo mai ni ia va no sui te tai. Ia me se fo sunga mta fala. Ia ele sa manatu ye. Era ora pisi pe ala isa mo. Ia la fa inga le ale ka ko ia. E ka ku umalawa I me se fo sunga malamo langa mai I me mamau sunga joy aindi sila ia mai se le lo dato mafta ka ku ai mu vai o le lo famia ia ri o so to lua amen ai longa ko mo se fini va bia se va nga wa lu su e mai ari su ia fa kele a kupea o kala ai fai mai Moses wala va yere ke o ka mai sa pate vi yere tua fa mangia kele le tua el tato maka ia sa la wa uma ko uma a walu ke kangi lo fa ai fa mangia kele le tua mo tato ai mai America sa mo ai mai so Australia ia fa mangia le tua fa tu ia pepe ma fa na sa mo ia mai se foi so mato ai nga sa mo lo fa pena mata mai le yaso o wo ma o me mai Irasa mo dia tu fa tai le daya o to tidi a ruanu mai lava o ngalo to wa lo fa ili tinale ko kele ka ka fa ora inga kara inga tinale fa mo ia le tu no Yesu amen.
pati via ile tua. Tai. Leo tātou o mai le wholofolaina o le upu whāwina le tua. Natu o le avanoa tāua nei e tui nātu i sunga i whawhengainga. Pasta vaonga whaususu whamamuli. Ia, mai so pati mo le launga le upu o le tua. Aleluia. Nei avanua tāua ma le maualunga o te whawheiloa i atua i pa i o le tātou mawhtanga. Whatalofa mua whatoa le sunga le whawhengainga a mitua nai. Mai sere no fo i alo pa i o le kālesia. Whawheiloa te fo i ainga ngā lua. Ainga i fia. Ai mai se o mai masani au na tofia le tua mo to fatua o tato moli mawina fatasi to sauninga mare to ya sol tato tina o se faletua se au mea mai se sa pele le maftanga are au na le tua fa fero ya tu le suafo Yesu Keriso tato li i mare tato faola war pa ia o le tupu no whaano whanofo. Ea oe la lainga sale au mua. Pea le a inga sa tunu mawhono. E inga whainga tā. Ea i whale whastoo. Ai ono mle au pepe mara whale fitu mara whale whastoo. O pa ia nā Samoa. Ro e malu ai tu fio Samoa. E tātou mai le mamalu o le atua li nei tai au. Tātou te o ofu ai. Matango fie upo le nei aso a mata mai ai le pō na pō. Sala le umi. Pe umi a sala le umi. Wa tātou te le toi maua le nei mawhtanga ma le tātou tina po le whaitua. Se sa pe le au na le atua. Hallelujah. A me le ave sau patipati le atua. Ele o se aso whaanoa noa o le wharetua o lo na aso fia. Salo whele umi se la unga le nei a fiaf, le nei tai au. A u whalongo ma ou toi manatu i upu. Sa mo li mau pe senga o ainga e fia wou mai masani. Oka se matango fie. Yo fa metus pa ye sili aso e oti ai le aso na e fa nau ai. Hallelujah. Fa fitai lo fa malosi le nei tai ao. Mo se tu se fai ai se au le nei aso le romba lo na ta upe valu. Au lo na fai upe tolu se fulu marfitu se o le tolu se fulu mreiva e fa pea. Au a tātou manu maloa ia i nei mea umalava. Ona o ia wa lofa mai ia te tātou. Wa o mauti noa, ele mawhai ele oti, po le ola, po angelu, po ali, po le manolosi, po mea i nei ona po mea atali, po le mawalunga, po le roloto, po se tasi lava o nā mea. Ele mawhaia ia mea uma o na whaatea e se ina mai i tātou le alofa o le atua o loo ia Keriso Yesu. Hallelujah. Praise the Lord. A whai se au o le nei tai au e whapea. Amu ia e ua oti o i le ri. Amu ia e ua oti o i le ri. E ai aso e solo le lei ai fai mai le apostolo Paulo o aso e taunga le muai ma aso e le taunga le muai o aso e lai ma le aso e timu ai o le aso e te fia ai ma le aso tātou te whaanoa noa ai o le aso foi e te tangi ai ma le aso tātou te ata ai e aleluia wa umantu ta manga ele tua
lo tātou wola i le nei o langa. Tātou te ola ai ai le taimi e whaamuta ai lo tātou au nanga. O mana whaaporka lame le tua ina wanga sale lulua i tangata. Wa leo stai. Mai le whaasalanga le tua. O e le ngata. Ia e so solo i lo manava. E te ai le fuefu. Ao o e le tina. E te whanau lau tama ma le tinga. E wai atu lau loto i lau tane. Ona whaliu leo le tua whai atu te malo atamu. Wa malaia le lau ele ona oe. Te ai ma le afu au me ai. Ma le whaasalanga muli e te toi fo i atu le fuefu. Na whausi ai oe. Tātou te nonofo mai ma o tutu atu o tātou e fuefu. Hallelujah. E iai le aso le nei. Praise God. E tā lofa le au na le tua. E lau lupe sa whalele. Alea. Lau lupe sa e wha me melo iai. Sa e wha te teina iai. Sa e mita ai. E anei. E leo se loto i nā. Se te loto i nei. Aia. Wa tū tasi ale fina ngalo le tua. E whai le moto. Whai le matua. Hallelujah. Vi ia le alofa le anga le leo le tua. Whai mai le au amu ia e uoti. Oti oi le li. Wa fia i fo le anga lusili ma le pua le tua. Mo wanto tu tuma ye uoti. Fa fo sei fo i tatou e ola matoe. Tatou feilo ai le van modimo. Hallelujah. Praise the Lord. A fai e te talia fa maoni ke riso i lo loto. Wai le au ngale la unga nei mo le tatou tinama le fale tue ai leisa. E au ngamo oe au ngamo tatou. Au tatou wola. Hallelujah. Mua o le tangata au na ma le wha maoni. A lea pei ona moli mau. Mai ai le po na po se yo o mai le tai au le nei. O kare matango fi. Yo upo le atunu. E mana tua tangata mi o le lei. Ai ngalo tangata mi o le anga. E mana tua pea. O le tangata sa osi a inga. O na lo filima sa atu. Hallelujah. O ia o le pae ma le auli tu tonu a inga. Pei o mori mau. Whawhitai le nei tina alu wharitua. Hallelujah. Vi ia le ali. E iai le taimi. Ai wha maoni au tato iai le ola nei. E iai le taimi tatou te whairo a iai martina ia i leisa. Tatou te whatua tua ma tatou taritonu. Sa unia le ali no no fuanga i le langi. E te iloi alo nei. Hallelujah. Au na ma le wha maoni. O whea lava o e au nai. O whea lava o tatou utu vai ai. E mana o mia le tua. Lo wola wha maoni le tua. Sa unia o tatou tangata. Wa tatou te leiloa. Te leiloa tu tai au. E umare nei sauninga e aluesi. Ale mea tāua. Tātou mafutanga. Tātou sauni ma tātou tāpena. Hallelujah. Ese le mānei o tangata o le whanau o le tua. Longo i modu mau tele au a inga o tina. Mai so le tama. Ai te loa. Ale usau ula unga. A ke loe sili atu. O te a inga i ahli leisa. A inga i ake riso. Suli i ake riso. Hallelujah. Ave sau pati le tua. Hallelujah. Fai mato tala ngā ngai lisia so man whaiwhi au mato mafutanga. Kau me whai tala na whaiwhi au. Wai kangia.
Haleluia. Tangi whaiwhi au. Mawhatia. Ai keu koe sau mako e wheroa e mai. Wa uma. Wa umaros. Ai se a. O oe, ma oe, o le tamā o au nā rea tua o ma au me mai. O le tato o mai. Ma lau su mai le ni tai au. Lo te tele le au nā rea tua. Tangata o le tua. Haleluia. Wa ngake lo ka karo fa kai mi of tis nga ma fengta. Te mi o oi pupu nga ya oi. Haleluia. Tangata au na ma fa maoni. Haleluia. Les tangata o le oki pe wa umar so fuanga. Wa esel malo mai fa a vi ia le ali ai laka lo ngau. Te wa musu wai. Haleluia. Mai tala tus pa ia le oti e o feo ia ilo tui. Le tuunga mau, fea lau manu malo. Le oki o felo kui. Ta watu le tatou maftanga le taa, wa uma wa na manu malo ai keriso. O le oki anga o se mea e, o le portalame e le tua. A o tua atu, o lau manuia. Mai le apostolo Paulo, o lo uola, o ia keriso. A o lo woti, o lo manuia. O lo manuia. O le moli mauna la apostolo, wa leve a fiharu. O le fia iai la apostolo le lalo langi fe mai a o uola. Lau ke ola ia keriso. E a o ngauki. O lo manuia. Au le ke pole. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mai au wa o mauti noa ele mafai le oti, ele mafai le ola, po le mawalunga, po le mawalalo, po se isi me fa ne yo po. Ona ave se aya u ile alofa. Oi. O ke riso Yesu. Hallelujah. Ama wa ke riso Yesu no roto. Po ame tingai ba o mai. Ke oli ama fia. Sauni ma etapena. Lua tangata ono sai e yailo na fa moe. Hallelujah. Matango fi tala ole. Le o langa ole, fale tua. I fuiste mi matou te mafuta fata se ai sa ole tala au na le tua. Fa no wai ala se leo le fale tua. A pese ma hallelujah. O kilo ku po ai ngao, i lai sa lai. Hallelujah. Amen. Toi tai mi foi fale tua fa matala au na le tua wa sauni. Hallelujah. Mari file mua i lai sai limo le na au. Ai se o tangata wa sauni. Sauni fia. Hallelujah. Tato matanga. Au wa fatau ia te oe, ke le lolo keimi luma. Keimi ge, faile moto, faile makua, e le iloa le oti. Pape wa lakar kakare uko inga. Ke le ngau kala vau. Mafutanga, tatou tapena, tatou sauni. Hallelujah. Faaftai le ola au auna le neitina. Mai son fale tua. Hallelujah. Lana ngā ruenga o nā lo filima tata sa atu. Whawhai lela i nisi. E o i au nā lea tua. E lima fōa i whai mea siri ngā ruenga lea tua. Ai maise so si tangata. E le whaatua o ia lo nā lofa. E tufa atu. Whaaso atu ana tāleni. O ame alofa tu ina lea tua. Tufa atu. Ale o moli mawina le nei taia o karko kele. E kele iso o kelo nge ingis. Faftai se tai am tona i manu foi ga. Hallelujah. Tato toto e foi. Peto fai se so ainga. O le fau tuanga nei tai au senga. Au wan ko fai so todo. O que peiou se fez fe au ma ku anga le uma ko va ai si ke kilo fa pe. Hallelujah. Tau si le tamai. Tau si le tamai fa ma popo sa uni le loto.
e alu le ola e whaavavau. Hallelujah. Ave sau pati pati. Amen. Amu ia e uoti. E oti oileri. Wala me na uke koe pole ai. Amu ia e leisa. O oti. I taria Yesu ke lua koe whei ai. Hallelujah. E ole no fo ialo mane tato e karetia. Amu ia e uoti. Oti oileri. Wai toi tu tu ila tau. Ile aso wha masino le atua. Pamanu ile atua ile na upu le nei aso. Telefoni fie fasoa. E manu manu le tato taimi. Ono suafo Yesu. Amene. Amene. Tafta Yesu la upu. Fo ila ia le vi inga nganga pa ia whamanu ia i loto ma fina ngalo o tangata. Whamanu ia i o tangata ma toa sau ninga le mato tinane. Fo ila ia le vi inga i atoe. Ono o Yesu. Amene. O te mala watu mo le nganga wharoalo se i tūlai mai tātou whapotonga ni nei tai au, natu wa vela whala ia e ke pongu lava ua nofo ia ai o sa tu ia maa le upo le tua i lo finangalo mo tātou loto le nei tai au le fionga whauina le tua. Amen. O ngor kako kaimi ia automanato le ausuina le biinga o le tua o na whai ulole o le tātou mawhtanga le tātou talo tele lopo ia i le ngaleu te baba ia tu i por kalame o lo ia i le swafo le meita ia i pasta i tui. Hallelujah. O le sefuru mani lua te tau o le tātou ia i o le tō mabau whamamole ia a whapelo i nere sunga e tei whamamole o le tui nātu le manangama whaloalo o le sumai le sunga ia tanga. Pesa mai ai, au mana tui nātu le sunga whawhenenga mo le whai luna o tātou. Sauringa le whai ulo le tui mapau mo le ngama whaloalo whaftai whaloalo le tua le
Ia o au e lo mātou te māpa ia. Sisiri e se lawa lau o whiu. Mātou o mai ni whauina o nei mātang. Sauninga o lau o auna o le whaletua. Whaatai lo whamaoni ia te mātou. Ia o fionga sa mātou whalongolongo ia. O mātou te talo. Sa pena paine o Iova I loto ma fina ngalo o lau whanana. Ia o ngā ia te mātou. Au mātou ia I bea I le sawalinga e le tuma. Le tua mātou te talo whamanuia. I lau o auna ia tuanai ma le whanau pa I o ainga le lu. E tusa ma le ne yaso ma le joe seo le tina. O mātou te talo o mātou whalongo ia o fio. Le ai se mea mātou te popole ai. Awa o le ala le tasi mātou te hui atua I atua. E o mātou te talo whamanuia. I lau au auna o le sa taitai ni nei suni. O lau au auna nā la waa mai I lau a whiong. Ai maise o pa I o le nei potopotonga. I au auna ma whaletua. O uso, o ainga o wō mai masani ai maise o mātou ai. Sa malanga ma mau mai. O na o le whio mori mawina. O toi teimi o le tina po le whaletua. I angana lei mai o e le atua. Nisi vahenga o totoe le anga I atu I me lango mauai o ia. Whamanuia taito tasi a te mato. Angana lei mai lau o fio pui pui mai leo leo whatau nuina. A mai aora mato whafohi leo le vi inga I ate oi. A le whatau wa ai tu maui o mato tangata. O na o Yesu. Amen. Tai so e whawhingainga ia. Liu whaatalofa I se ao e la talatala ia I whaole whaalofa whai ia o le a molimoli nātu ia le sā o le tātou tina whaitua sume whawhingainga malo le pane malo le o sai ia wa I o manuia tātou sauninga ia tātou whenua I o I le whanotanu whaamole le tūrai se whanua. Kalua e, pai e male malu au kia nge yas. E loa e le malu au pinga nuenga. Kau au se nganga whaaptai. Ai o ngau lewa pa iaku a mangmangu kai. Mamau ala ia. Kau whai se upu a ainga I oi le Māngere. Pe a mai a le koi sau ngingor ki ngā I oi pungokangu. I lewa mai whaolalo whaaptai. O mankau. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so
of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Hey! 'Cause all my life you have been faithful. Oh yes you have. And all my life you have been so the goodness of God. Your goodness is running after me. Your goodness is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything, oh Lord. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, oh yeah, it's running after me. Oh yeah, your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing. All my life you have been faithful. All of my life you've been faithful. All my life you have been so good with every breath that I am able. Every breath I'm able, I'm gonna sing of the goodness of God. Yes, I am. Of the goodness of God. I'm gonna sing of the goodness of God. Song we learned in Zimbabwe. You are Alpha and Omega. Sing. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it again. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be
You are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all, we give you all. We give
Sili
Yesu.
was rich, I remember who I was. I was lost, I was blind, I was running out of time. Sin separated, the breach was far too wide. But from the far side of the chasm, you held me in your sight. So you made a way across the great divide, left behind heaven's throne to build it here inside. And there at the cross, you paid the debt I owe, broke my chains, freed my soul. For the first time I had hope. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, it has washed me white. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. You took my place, laid inside my tomb of sin. You were buried for 3 days, but then you walked right out again. And now death has no sting, and life has no end. For I have been transformed by the blood of the Lamb. Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, you have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. There is nothing stronger than the wonder-working power of the blood. That calls us sons and daughters. We are ransomed by our Father through the blood. There is nothing stronger of the wonder-working power of the Thank you, Jesus, for the blood applied. Thank you, Jesus, wash me white. You have saved my life, brought me from the darkness into glorious light. Amata ia te oe, whai ulawa ia te oe. O le tua le tamā, o le tua le alo, ma le tua le ngang paia. O mātou tutu le nei ele po le nei whanua. Mātou si o mia, le tino lau au aunga. Wai a mia o whamai aina ngā luenga sa whenga iai. Mātou whape atu wai o ao. Pāwhitai tele le atua wa oe nei au maia.
O e foi e te toi ave se inatu. Ia vi ia ma whane ne ina lo suafa ma malu ma le suafa pa ia. O le atua le tamā, o le atua le alo, ma le atua le ngang pa ia. Aua e te fefe, o au le mua ma le mulimuli. O le ola nei lava a sao woti, whauta foi. O te ola e whavavau e whavavau lava. Amen. O ia, o lo ia i ki o se oli ma le oti. Awa e te awhio ifo mai le langi le ali lava. Ma le alanga ma le leo le angelu sini. Ma le pua le atu. E mua whai o na toi tutu mai o e o oti o ia ke riso. Pea ofu foi le nei tino i vale le tino ola pea. A ofu foi le nei tino oti le tino e le oti lava. Fa umatia le oti le manu malo. Le oti e o fea o iai lo tui le tunga maue. O fea o iai lo manu malo. O le ala foa i le tino o le tātou tina. Le pule tonu ma le alofa muti vale ma le tonu mai le atua. Tātou te tuina i foai le tino maliu o lo tātou tina. Ilona no foanga mau. I le pule tonu ma le alofa muti vale o lo tātou atua. Tātou te tuina i foai le tino maliu o lo tātou tina. I lona no foanga mau. O le ele. O le lefu i le lefu. O le efu i le efu. I le whaamoe i lo mātou vava i atu. I le toe. Tu i le aso ngataanga. Whātasi ai mai lātou e wa whātasia ele ali. E toi whātatuina i lātou i le ola e whāwawau. Amu ia e wa oti o ile ali. E a mata nei o na pō. E o lava. E whetalai mai ai leanganga. Ina ua lātou malolo i a lātou ngā luenga tinga. O a lātou ngā luenga foi. E muli mai. Ia te i lātou. Tātou pese le vi inga e tolu se fulu mali tolu. Whalongo i le ai mana ia. Whalongo i le ai mana ia. O le atua na ia whai a mapule. Whai mai o na pa e mana na ia. O na la e sava vali ai peoni auro. O e mana ia le langi. E le toe wha anoa petina. Mana ia le langi. E toi ai oni wha tofa. Ua malanga i tato i le nei o langa. I le ai ni auropo ni ari. Ainga oile langi. Toi titi o na tatou vai ale.
mana ia le langi ele toi fa anoa petinga ai mana ia le langi ele toi ai oni fa sofa ia o maua le langi o langi o lo o fa atali mai ai moa ia o fa atu ia Yesu ona o lu fale atu le ia mana ia le langi ele toe fa anoa petinga ai mana ia le langi ele toe ai oni fa sofa le atua silisili e se le tamae tumu le alofa tu noa ma le alofa muti vale wana o lawa fio e te mawhaia o nā veseina i loto e ua mafatia ma loto whanoa noa o lawa fio e te saunia lo walofa ma lo file mumoni e whai ma wha mawhane whananga i loto o lau whanau o e ua mafatia ma le whaavau ona o Yesu Keriso wala tuai la mātou whaatonga. Amene. Ole nei, ia te ia, na te mawhaia o na leo ina ia te outou. Ina nei pā matutu ina, matoe tutu, atu i le toe tū. Ua i le puna, i luma o lona mamalu, male fia tele. Ia i le atua poto, e to tasi, o lo tātou whaola le vi inga male mamalu. O le malosi, le pule i nei o na pō. Ma ia o i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Pastor, ka kou ki kau mā vai le oti. Au saunia e le atua le no whamama. Whamanuia le atua e le paia o ainga. O alo ma whanau. O so tua whawhine. Wo pele. O e o mo whai o na sumai matala au mai paia o ainga meso au na le atua. Whamanuia le atua le aso. Le suafa o Yesu. Mātou talo mo whape atu. Ia vi ia oe awa oe lava o le atua iao na vi ia. Whamanuina lo suafa nei maso mai o le whavavau. Yesu Keriso lo mātou alia walai la mātou talo. Nei maso malava o i le whavavau e whavavau. And everyone say amen. Manuia lau malanga le whalitua ono Yesu. Amen. Lele foi ua ku kai kanga sa la inga sa kun mafongo male ala kaua. Lele foi ua mapu le ku mau. Le va loa kau ko wal malanga fotino. Le foi ua ke langi. Le malanga al sa ko mai kai. Fai ka ku kai kanga. Pai al ma wolunga. Fale ulunga ka gifa malaing sa kun fongo. I va pe foi. Sa ka mai kai e fasingo le ko ya ku fa ngofo. Ma mai o long ko. Al gai ku aso ngo ku la yaku. Le ya o fai masui o ai ngalu. Mole yaku le nganga fa kai. Kusa male fa moe. Ko sungai kai ma sungai fa ngainga. We umo poko moli mawinga. E koe kai mi lunga al whangai lele.
o le ko finge ia Irasa pule akionga fo ia tino e lea momoli aku le nganga whaafikai ngā le kua iai manguia e whaakukumu ma ia fo i aku le luama luanga i o kousunga i whawhengainga se leo whaakawaa a maea ia ngā koe ala aku le me whaene sāwinga i o ngā le a whaakaungu hoi whaamoe ngā uma i o sa mākou kala lea ma le awa ma le whaalualo ia manguia o lo kākou aso Kalai e kangalo kusia o le aso le ngei Danga oe o le pule o le kausamanga La kako muli murikai e kusa o le vanganga A kako kaungu le mau kaua umanga kapenga E o ngā wha wau i leo kako wha makalanga ma le awa kele ma le wha aloaru Wha fitai Whaafikai la whaia whakea Thank you. There are moments in my life when it's hard to carry on. When I think about a mother, Raymond, on the sides of the Sorry. Hey. You need 10. Hey. Ayong ngawiyal tambay ya ulomo wayo le patay. Pero que yaso. Ya makakuha nga ya tuloy. Agad. One shovel, banana. Just one shovel inside. Is to set my heart on heaven and to live the things I preach. So I'm living every moment as if each one was my last. Put my treasure where my heart is and forget about the past. But if Jesus comes tomorrow, I'll be ready to depart. As he leads me to my mansion, I'll be following my heart. Heaven, where the faithful carry on. I wanna see heaven, oh Lord. I wanna see the pain of sin is gone. I wanna see
to heaven. What a day of rejoicing that will be. Atato, Yesu, Tato te halanga ina lema malo. We'll sing and shout the victory. We'll sing and shout the victory. O ame whainga kā leo langa ka kou ke uia. O ame ki ngā le soifuanga le ei ola mo le akua. Amene. A whaingo whakanga e le akua ia e ongo sai. Sa ili pe le akua. Amene. Ma e whakarikari ia ke ia. Ma ke whamalama ia ke oe saso. E uia nga e le mamalama pe ai sai. Le kaimi wa e uia i. Ka wakwa ma fa malama o ele atu. Ta lato popo nga ma me fainga taha o lo ta oto ai manuia o le atua. Ro iai fo ile file mu o le ali. Sepea, io ulo
without you, I would have lost it all. But now I see how you were there for me, and I can say, never would have made it, never could have made it without you. I would have lost it all. But now I see how you were there for me, and I can say, I'm stronger, I'm wiser, I'm better, much better. When I look back over all you brought me through, I can see that you were the one I held on to, and I never would have made it. Oh, I never
could have made it. Never could have made it without you. I would have lost it all. Oh, but now I see how you were there for me. I never could have made it. No, I never could have made it without you. I would have lost my mind a long time ago if it had not been for you. I'm stronger. I'm wiser. Now I'm better. So much better. I've made it through my storm and my tests because you were there to carry me through my mess. I'm stronger. I'm wiser. I'm better. Anybody better? I can stand here and tell you I've made it. Anybody out there? You made it. I'm stronger. I'm wiser. I'm better. Much better. I made it. I made it. I made it. Never would have made it. Never could have made it. I would have lost my mind. I would have gave up. But you were right there. You were right there. I never would have made it. Oh, I never could have made it without you. Somebody just need to testify to somebody next to him. Tell him, I'm stronger. I'm wiser. I'm better. Much better. When I look back over what he brought me through, I realize I made it because I had you to hold on to. Now I'm stronger. Now I'm wiser. I'm better. So much better. I made it. Is there anybody in this house other than me that could declare you made it? Tell your neighbor, never would have made it. Never would have made it. Tell them never could have made it. Oh, I wish I had some help here. I wish I had just 2 or 3 people that would just declare it. Never would have made it. Never could have made it. I just love to encourage myself. Sometimes I just look in the mirror and say, I'm stronger. I'm wise. I am better. So much better. When I look back over what he brought me through, I realize I made it because I had you to hold on to. But I never would have made it. I never could have made it without you. Yeah, yeah, yeah. Oh. The song we learned in Zimbabwe. You are Alpha and Omega,
Sing. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Sing it again. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. Give you all the glory. We give you Sing, you are Alpha and Omega. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you all, we give you all, we give you all. Say it again. We